Ӕмӕ ма нӕ программӕйы кӕронбӕттӕн ӕрмӕг, суанг уӕлӕрвтӕй чи ӕрхъуыст, ахӕм. Афӕдз дыууӕ хатты чи рцӕуы, ахӕм астрономион фӕзынд та нӕм ӕрхӕццӕ – зымӕджы хурхӕтӕн. Абон ӕппӕты цыбыр бон бон баиу ӕппӕты даргъдӕр ӕхсӕвимӕ. Райсомӕй фӕстӕмӕ боныл ӕфтын райдайдзӕн. Абон хур бацахсдзӕн лӕгдӕр ран арвгӕроны сӕрмӕ. Астрономтӕ куыд банымадтой, афтӕмӕй уый ӕрцӕудзӕн 19 сахаты ӕмӕ 37 минуты Мӕскуыйы рӕстӕгмӕ гӕсгӕ. Хурхӕтӕнмӕ адӕм ӕнхъӕлмӕ кастысты суанг незамантӕй фӕстӕмӕ. Уыцы бон мифологийы баст уыд цавӕрдӕр ӕнӕзынгӕ тыхтимӕ. Адӕм уырныдта, ома, дам, уӕд сӕхи раргом кӕнынц ӕмӕ кӕнӕ знаггад хӕссынц, кӕнӕ та пайда. Цӕмӕй зианхӕссӕг тыхтӕ ма уӕлахиз кӕной, уый тыххӕй-иу алчи йӕ хӕдзары ӕрцауыгъта заз бӕласы къалиутӕ. Адӕмы-иу уырныдта, сӕ тӕф уыцы тыхты кӕй фӕтӕрсын кӕндзӕн, уый. Суанг ма-иу куы рталынг, уӕд-иу стыр арт дӕр скодтой. Уый та уымӕн, цӕмӕй йӕхиуыл хӕрдмӕ чи нал хӕцы, уыцы хурӕн баххуыс кӕной. Ӕмӕ ма иу ныхас не стъалыйы тыххӕй. Абонӕй фӕстӕмӕ хур акъул уыдзӕн сӕрдырдӕм, зымӕг та, дам, уазалырдӕм. Раст зӕгъгӕйӕ, уынгтӕ Уынгмӕ кӕсгӕйӕ дзы нырма зымӕгӕй ницы федтам, фӕлӕ кӕд искуы миты тъыфылтӕ дӕр симды бацӕуиккой.